Nos a hasi masha hopi pregunta al respecto y te dia di awe, anto mi ta kere esaki ta importante, e ta importante pa pueblo comprende cu te dia di awe, Minister Gerlien Croes no a entrega ningun documento of prueba cu di berdad el a paga esaki tambe. Sinembargo, el a manda hopi documento si, cu ta juist confirma net lo contrario. El a manda un documento den cual e ta mustra cu supuestamente e lo a biaha den un avion comercial y no uno priva. Nos ta kere pa di e forma ey purba di desvia atencion. Pero siman pasa, durante di un entrevista cu Noticia Cla, el a admiti un bes mas cu el a biaha su mes den e jet priva aki y cu e lo paga esaki. Sinembargo, te dia di awe e no a confirma esaki manera mi a indica. Nos a manda 32 pregunta pa 36 pregunta, sorry, pa Minister Gerlien Croes tambe pa di e forma ey e por responsabilisa su mes. E ta importante pa nos sa, na prome luga, kico ta na ki momento el a tuma e decision di bay biaha den un jet priva. Ki corespondencia e tawata tin cu e persona cu ta doño dje jet priva aki, con e preparacionnan aki a tuma luga. Paso, honestamente, si ami lo kier biaha den un jet priva, mi no sa mes unda pa cuminsa pa mi haya informacion aki. Anto nos lo kier sa di su persona ken a pone den contacto cu e personanan aki mirando cu ta e mes ta paga. Si ta e mes ta paga, e ora ei nos ta asumi tambe cu e lo a yama e personanan aki. Nos kier comprobante di e pagonan cu e lo a haci mirando cu e mes a indica cu e lo paga esaki. Nos sa caba y Prome Minister Eman a confirma esaki cu no tawata tin un decision den Conseho di Minister pa di e forma ei aproba e hecho cu e ta bay biaha den un jet priva. Y esaki ta preguntanan cu nos lo desea di haya sa for di su persona.